Wow, lihat teman-teman, ada tumpukan benda-benda yang berlumpur. Widih, mainannya sangat kotor berlumpur teman-teman. Ayo kita kumpulkan, nanti baru kita bersihkan. Wadidaw, sudah ada tempatnya di sini. Wah, kendaraan apa ya? Widih, kotor berlumpur teman-teman. Wadidaw, apa ini? Widih, mainan truk pasir sepertinya. Wadidaw, ada yang besar juga teman-teman. Wih, apa ini? Widih, apa ya? Nah, ini yang terakhir teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Semua mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan, let's go. Nah, kita bersihkan di sini teman-teman. Wadidaw, apa ini? Wih, ada bus telolet basuri. Mantap. Nah, lanjut kita bersihkan teman-teman. Apa ya? Widih, ada dam truk pasir. Mantap. Nah, mainan apa lagi ya? Wadidaw, ada truk molen. Nice. Ini yang selanjutnya teman-teman. Apa ya? Wadidaw, ada mobil ambulan. Mantap teman-teman. Wih, apa ini? Wow, ada school bus. Nice. Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Nah, jadi bersih. Ada truk sampah. Mantap. Widih, apa ini? Jadi bersih. Ada truk kontainer. Wih, mantap. Nah, apa ya? Wadidaw, ada tank baja. Mantap. Nah, lanjut kita bersihkan teman-teman. Apa ini? Wih, jadi bersih. Ada truk tangki. Kita kumpulkan. Wah, apa ya? Wadidaw, ada truk tambang. Mantap.
Nah, ini yang selanjutnya teman-teman. Apa ya? Wih, ada motor balap. On that one, Alex is bigger and he mistake then has put Mark at the front of this British Grand Prix early on. Quartararo in second. Nice. Ini yang selanjutnya ya. Widih, ada traktor. Oh no. Jadi bersih teman-teman. Wah, apa ini? Panjang sekali ya. Wadidaw, ada kereta api cepat. Kita kumpulkan. Wis, apa ini? Widih, ada jet tempur. Wih, mantap. Nah, ini yang selanjutnya ya. Wadidaw, ada mobil box. Nice. Nah, ini yang selanjutnya teman-teman. Apa ya? Wow, ada mobil balap. Kita kumpulkan. Wis, apa ini? Widih, ada T-Rex. Mantap. Nah, ada karakter superhero teman-teman. Apa ya? Wih, ada Rangers hijau. Mantap. Nah, ini yang selanjutnya teman-teman. Apa ya? Wow, ada kapal laut. Kita kumpulkan. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira mainan apa ya? Wow, ada palutor. Mantap. Wih, lihat teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Teman-teman, jangan lupa komen, like, dan subscribe ya.